Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Manja Hidim Timung arong arat aphan lapen keduk kelak arat aphan joikeji aphan sang dilar piponlo. Sitame lapu-an at keron ahok kavedet ajok achiklo chiklo rat aphan keron nangji ateng ronponpe pusi nelitum KAT News asem along birta nangpali. Kedukdet arat atum aphan sorkar pen kepipon asang Manja Hidim Timung arong arat atum card pen ko-an ma kelong nangji ateng pen Manja Tenzing Hanse adealer along sang kepipe achiklo aphaisi ke-ongpo alam ke keklang. Laso alam ke aphuthak ahokpet alam kachiniji aphan sang kepi adealer ahemphu along an pherangke atum paledamlo. Bonta laso alam klardak pen kachiniji aphan rat aphan nangpachiniponpo. Lapu ladak le nelitum adealer along ke, adealer amen abang ke Tenzing Hanse dealer. Lapu lahai. Anke ladak rong throksi si keparlo. Rong throksi parlo pen lasonlo bang throk along pen, bang throk along pen bang phli thanpetpo, banghini vet, banghini vet along ta, banghini vet along ta, ako hala ilin along ta, lin pho along ta, ako ilin thanthulang. Jo lapuson si keklem. Ako la chot ta kali, la chot ta kali ako ladak hedi sang kelongle achiklo si ke-ong. Jo lapu. Anke hedi, ladak hedi ha ladak sang bikokpo anke dealer ke dak asi do anke haladak pensi nelitum sang cho-endam nangnang. Jo lapu auto, tempo, lahai kachuriap si ako kedam thanang lata ako damnak titi haladak ta ave pu. Lasonsi kipu. Lasi la-an si neli nanglitum aphan ke pachini longpet ahokpet alam lo lake. Oni la non nanglitum kedo arong amen chethan-ik tha. Nelitum kedo arong Hidim Timung arong. Hidim Timung arong. Accha la non nanglitum along la non sang keron along isi kasiksak lason do-ik ma? Oh, behak kelong, behak longledet do ya, anke nelitum ta bang pho pen banghini vet ta soki vet lang kelong. La nanglitum family abang ke bang pho do ya. Bang pho do. Anke sang kelong abang ke banghini aphan manchot. Banghini chiklo hini pen ta soki vet lang kelong. Chiklo hini pen ave. Ante laso chiklo hini pen la ko laso non dhu kelongle achiklo apot ta mo dhu achiklo nangpithu lason do ma? Pilang longle la. Lason na longle dei. Keron an phone te longle. তো গাঁৱৰ নামটো কি কৈছে? গাঁৱৰ নামটো? গাঁৱৰ নাম Hidim Timung. Hidim Timung. কেইমাহ হৈছে আপোনালোকে চাউল পোৱা নাই যে? 2 মাহ। 2 মাহৰ পৰা পোৱা নাই? 2 মাহৰ পৰা 2 মাহৰ ভিতৰতে 6 কেজি পাইছে বোলে। 10 কেজি পোৱা নাই। পাঁচজন আছে। অ। তিনিজনহে নাই। মানে lin phli vet pu aphuthak pu. Lin pachina than ke hala, pistuver kebi aphan he. Pistuver kebi aphan si hala dak, lasi nangkethan dun. Mo ani nangpiji pu ma lapen nangpipe pit lo anta. Lapen non pu ko harso kopi achiklo pen harso nangpu ke? February aphrang bo. Oh, aphrang lo. Ari aphrang lo anke. La chiklo jon apharman kalang do, la ilin lin abang ke, pistuver aphan si nangkethan dun lo dei, ma ani nangpipo pu. Anke non pu ta anke. Chiklo hini apharman non pu ta longledet. Ke laso alam ako nangchingvai thu do ma? Kevang ke nelitum ke ani vang ta vanglo. Pina pipo 12 baji apor. Ma 2 baji apor vang hoi pa an pu hedi. Anke vangpo vang na. Anke anisi vang ke asang-ik detlo. Ako non si enam lang. Non enampo anke lale, pina anau lo le vang hoi. Anke lata tum pen ta vangve jo. Anke non ta ako koson tong vang ini vangve ni non ta. Anke nelitum ke ana apor ta ana anau lo et et ta nelitum ke vanglo ta. Non ta vang ini ke vangve ni. An chechelang pusi non ta nangkepu lelo. Phone nangkori ke. Ante la sang nangpipe amonit atum amen chini ma nangtum? Tenzing Hanse iklo. Tenzing Hanse dei. Arong ke? Arong ke dak. Dak arong lo la, sabse bada dak do. Arong. Sabse bada pang. Nelitum abang ke dak, sabse bada arong lo nelitum abang ke. Oh, ni la non nanglitum labangso arong amen abang kopilo ni? Sarthe Inghi arong. Oh, non nanglitum la sang along alo dokok pen tame sang longponpedet pusi arjulong, laso alam ko-an ahok la nanglitum than tha. Oh, ahok lo nelitum along ke, amonit ke bang throk ta sang nangkepi amen ke bang phli vet. Anke bang phli vet ta ako, bang phli vet ta ako lin pho ye apot ta lin phli vet. Ilin than thupet la. Anke nelitum ke ako non ta, isi alam jo non chiklo jonni lo puta arnisi ta phone nangkori lo, nangche-en noi puta damlo damna. Asang ave puko. Hala chiklo hini abang ta pipon ma pipon pen te la? Ahut pen ke, pipedet ta do. Pipe si ong dei. Pipe si ong. Anke bicheng aru ison sang kave ahut ke anke da. Anke lata, akhana. Anke tip ber nangji ko, tip ber ta hedi, tip ber det aphi ta anke asang nangpipedet ta do. Chetangtelo pulote laso chiklo ke longlelo. Achiklo jon vangpiver nangji pu ke, nelitum aphan chiklo jon along pen ke ko-an lo ipit ta pipe. Chiklo jon thom phli pupo pipedet. Anke ulai de aro hadak pen nangpipe. Anke haladak pen ulai de ta haladak Manja along ana dealer bikokpo. Haladak asang dak bikokpo, anke ladak an ke vanve along ke rong asor si bhara auto tempo che kachori apo lasi ako hadak ke enam senang. Ante la ta longle. Longle sa batai ke-ong. Te laso chiklo nangtum longledet pen mo chiklo laso kelongle apharman nangchipithuji ma? Pipe. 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 Longle dei. Avedet titi pupu. Avelo pupu. Oh, ante la non lason thakthak kelongle atum ta along kaprek ta dolang ma? Do-olo ladak la. Rong throksi. Ladak la dealer along ke keparlo atum an ke lason angsi. Kelongle si ke-ong-ong, kelong pen pute. Kelongle si ke-ong-ong. Ke asang avelo ikdet puson si kepupu. Bokajan Block ICDS angkang keparlo Kuligaon Anganwadi AWW klembang atum pen kedamtang Vosik niphai 30 arni methang asai hem along lamklar kachipipon. Vosik niphai 29 arni Guwahati rongsopi pen kepaklangpon NE Talk pen penang an news channel along kepaklangpon Bokajan Block ICDS Center aputhak keklang alam ke ahok kali. Pachobai lapen amo kevangve alam saidi. Athe haladak kepaklangpon ICDS Center along AWW atum osomar atum aphan keron nangji ason amung ahokpet pen ronponpe puke angkur kave alam. Athe ICDS Bokajan Block angkang along angsong pen kopima nangkele ason ahormu kedo-an ta apor ateng pensi nanglelo. Lapen laso ateng pensi kelongtang ason anta ronponbomlo pusi lamklar pithu. Assamese News Channel pherangke atum vang pen kalili kalanglang alam nangkarjuta pen ajok alamthe ta kethekdundedet ajok manghudetsi lam kethakdun pachekengdun thekthedet. Seta ahokpet alam abangke lapu kali. Non kedamtang anke mesen pensi ronbakponbomlang. Lapen hadak kepaklangpon ICDS Center ahem longthu heihui anta ladak ahem kali. Ha konatne ahem amohor en pensi kepaklangpon saidi. Lasi mo non aphi lason ahok he abirta kepaklangponpedetji aphansi Assamese News Channel pherangke atum aphan choningripon. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Anke atumi loma news keklang ke lake ahok alam kali, klardak alam kali. Mane, abostu ke nanglebomlo, pibomlo. Ason ason apen ako hala news along paklang ta, konatne ahem si paklang ra, la hala karhidang ta pipine, lahai ta netum along kali. Konat apot tong nangpaklang ra ne, lahai ta ahok kali. Ante ningkan ko-an pen nangkele sitame nanglitum apor ateng si pilo? Kipi ta apor ateng si pibomlo, bang nangkele anke lapusi pibomlo. Neli men ta Hinmir Singnarpi, lapen center men dak Kuligaon nong 1. Neli keningjedun abang lasonlo, atumi news isi hini a news kethom bak do thai, nangklanglo fake news pina. Mane konatne a video tong netum along ke-add dun ari ne. Chichinine. Phule dang tana do. Anke chek ahem ta do. Ta ne, nelitum along ke poka ahem. Lasi kosonsi konat news pusi dak ke nangke-add dun lapsi nangkethan thon. Ante la kecho ahormu along kopine angnim do ja do pu alam koson ma? Ahok, asap ok angnim do, ne, orange angnim si tan hai. Mane dak bang vitamin aphan pulo bang, sorkar ahin abang ke bang osomar aphansi lake panong mati di, lasi asap o abang ke do, angnim abang ke ta chomesen. Alam abang ke arnu nangji, arnu no pasegring no langdung nangpo, lang ke chome thangthi. Nanglitum chodunlo ma ta lake? Nelitum ta chodunlo dak ta, chemonailo. Kali chodunlo ma nanglitum? Chodun. Osomar aphan ta pilo thangthi, chomesen si nangpu. Alam abang ke. Te lahai ahormu kecho jon ahormu achiklo anvang ta apor ateng nangli, alang apor ateng nanglitum pi-etlo ma? Apor ateng si nanglilo, apor ateng si netum pi-et. Lasi kosonsi netum halason ekdom nangbonnam, ada nangnak a-system he yo. Konatne video tong ke-et ada ne netum along ke anke. Alam abang ke konat news to ne netum ta chipu-ek thi he. Direct vanglo, nangsunpaklo dak. Amat netum nang-arjulo, nang-arjuphitlo. Kopi pilo dak nangkele ke. Amat netum ta Ke Assamese alam ta thek-o-edet bong ke netum ta kosonson ne nervous lap long ke nangton prong lo. Ningje noi pusi ne pulo. Netum ta chok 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 chinin, ne nervous lap anlo. Putong kaningjedun pu ne pulo. Kelidamde ta dojailo lasi. Kopusi kaningje pulo ma pu ma, to ningjedunde nang pu ma ningjedundelo non abang ke. Kedamtang ningkan 1964 pen 1993 aningkan angbong Karbi Youth Festival ketalon ahut kachepaduktang atum aphan Karbi Cultural Society pen Dillai along karcho lapen kachikimodam abirta nangle. Non kevangji 2024 aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 50 Sertalin katalon ponji along mesen thangnat kebeng kephan avepin pen kepachun pon pameji aphan pu pen Karbi Jutang Tiri Pi Amei pen matha ponsi kedamtang 1974 aningkan pen 1993 aningkan angbong KCS methang kethirthip adim kave ajok Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along talon pon nangkok. Halabangso ahut keklem kedam kiri karlan kachepaduktang atum aphan an panongsi karcho lapen kachikimo ajai mek dengponlo. Kedamtang 1992 aningkan ingdeng 20 Karbi Riso Nimso Rong Aje Arkoi achiklo niphai 3 pen niphai 6 arni Dillai along katalon ahut keklem kachepaduktang atum aphan panongsi Vosik niphai 30 arni Nilai Youth Club Joseph Terang Memorial Hall along an humri damsi adap porphai 10 apor pen Lotun Akuru Rurangsina Sarpo aphan chikimopon. Lapen Karbi Jutang apharman kachepaduk karlitang atum an aphan tirim chingduk cho-ardompon. Bangso aphi KCS alama Karbi Jutang Tiri Pi Amaiphu Chandra Sing Kro pensi lama ingthulo. Pini amei along KCS Tiripi Maiphu Chandra Sing Kro pen mei chiphaiphu ponsi alohi kapachini lapen mei kepha lamthe ke KCS Tiripi kongchunbang Bidya Sing Rongpi pensi than pajirmi ponlo. 1992 aningkan ingdeng 20 Dillai along Karbi Riso-Nimso Rong Aje ketalon pon along Karbi ajutang jubat lamlun apharman keklem kedam kiri karlan kachepaduktang kithi kereng pangrumpet pen bang 101 abangphu aphan manpeng piponsi Karbi Jutang Tiripi Amei pen archo ponsi kehok alo heihui sitame pajirpon. Pini bangso amei along KCS Tiripi Maiphu Chandra Sing Kro, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, KCS pachethang chunbang Hingchong Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department EM Surjo Rongphar, Professor Nobin Terang lapen kaprek kaprek man kethedung abangphu abangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Kedamtang 1994 pen 1993 an Karbi Anglong along along Karbi Riso-Nimso Rong Aje katalon dam dolo. Sehal alongtin Riso-Nimso katalon dam keklem kechepaduktang atum aphan Sertalin asengkap pen pachara ponsi Tiripi Amei ahin kedeng an aphan karcho lapen kekalitang an aphan kachekimo, so sa ingdeng ingdeng kono. Pini bidak Dillai ahavar along abangke pini ingdeng hini asonsi nanglelo, tumi di kebang nelitum Hamren damlo, sono sono niphai 4 ni abangke Aurang damji. Lason kasi along along nelitum kadokave along 13 adim an nelitum humri damji. Kepajutsi abangke Diphu alongsi klempo. Diphu along hadak batai phli an bak do. Pen anparta me 1994 pen non an abangke Taralangso alongsi tung pen hadak si Rong Aje nangtalon bomlo. Lasi lahenlo nelitum akamatha abangke keklemtang atum kechepaduk kup ajoine, angthun kepachinidet ajoine si pini Sertalin an si nangkarcho nangtalon lo. Lasi nelitum Tiri Amei ahin nangsi mei pada krim dan api Sertalin pen pachara ponsi la keklemtang anuttin abangphu atum aphan, abangpi atum aphan thangnat le bi pajok nore putane aman lo pa ke kohe pa ke pajok dam nangji. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Kohora angkang mate pirthe along nongnam kachethang klong ahavar Kaziranga National Park kedaiklok mate Kohora angkang Nondo Bosti pu arong along jasemet Adivasi atum arong Golaghat District atum pen varsai kipi keme munak ajok Golaghat District anat kedun-etji angring. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Kohora angkang mate pirthe along nongnam kachethang klong ahavar Kaziranga National Park kedaiklok mate Kohora angkang Nondo Bosti pu arong along jasemet Adivasi atum arong Golaghat District atum pen varsai kipi keme munak ajok Golaghat District anat kedun-etji angring do. Pinpur dame hako ahut ke Nondo Bosti atum ke Karbi Anglong mate Kohora polling station anatthusi vote tame jokbomlo. Bonta non ove kimi atum aphan kachingthur atomon ave ongsi ove kimi atum ke Golaghat District anatthusi voter ID pen danglok patta an tame Golaghat District pensi selam-etlo pusi hadak kedo arat atum pen nangthandun. Lasi Kohora angkang malom border adung arai kedo atum aphan prapjin pen adung ahoi amokha kelang pangchingdunde te Golaghat District keparlo-etji angring thetanglo pusi havar arat kethe kering atum pen chethan rinti. ইয়াত গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে নে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট, এইটো বুজাই কৈ দিয়কচোন। এতিয়াতো আমাৰ এই জেগাটো বৰ্ডাৰ নিচিনা হয়। এতিয়া বৰ্ডাৰ দৰে আৰু আপোনাৰ এইফালে কাৰ্বি আংলঙো বুলি কয়, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট বুলিও কয়। এইটো এতিয়া আমাৰ গোলাঘাটৰ ফালৰ পৰা যোনটো মানে সা সুবিধা বেছি আমাৰ গোলাঘাট ফালৰ পৰা পোৱা যায়। তো কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা কি হয়, মানুহকেইটা ইলেকশ্যনৰ সময়তহে আহে। ইলেকশ্যন অহাৰ পিছত আৰু ইলেকশ্যন হৈ যোৱাৰ পিছত কোনো ঘূৰি নাচায়। কিবা এটা এনেকা হ'ব, তেনেকা হ'ব, আমিতো চব সুবিধা বিচাৰি থাকোঁ। আমাৰ ইয়াত পানীৰ অসুবিধা বহুত। আমি পানীৰ কাৰণে ক'লোঁ, একবাৰ আহিছিলে তেতিয়া ক'লোঁ আমাৰ ইয়াত পানীৰ বহুত অসুবিধা, আমাৰ পানীটো মানে বেছি বিশেষকৈ দৰকাৰী বুলি ক'লোঁ। পিছত বুলি হ'ব বুলি কয়, আমাৰ এই ৰাস্তাটো বেয়া, এইখিনি গাঁত আছে, এইটোত মানুহ আহিব নোৱাৰে, গোন্ধাই থাকে, সেইটোও ক'লোঁ। তো ক'লে সেইকেইটা আমি কথা পাতিম, কিন্তু আজিলৈকে একো আমাৰ সুবিধা হোৱা নাই। না আমাৰ ৰাস্তা পদূলি ভাল হৈছে, না মানুহকেইটাৰ কোনো মানুহৰ ভাল সুবিধা পাইছে। মানে কিবা এটা এম্বুলেঞ্চ সোমাম বুলি ক'লেও ৰাস্তাটো বেয়া হৈ থাকে, তেনেকা বহুত অসুবিধা পাওঁ আমি আৰু। আচ্ছা। পাছতনো কি ক'ম, আমাৰ আৰু এয়া মাটি বাৰীও বহুত অসুবিধা হৈ আছে, মাটি পট্টা নাই, মানে একো সুবিধা হোৱা নাই কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা। যদি কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা মানে একো কাগজ নাই নেকি? একো কাগজ নাই কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা আমাৰ। আৰু গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা? গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা আমাৰ আছে বাৰু। আমাৰ ইফালে যেতিয়া আমি, আমাৰ ঘৰটো সিফালে আছিলে না, আমাৰতো প্লেইনছত ঘৰ আছিলে, তাৰপিছৰ পৰা আমি ইফালে আহিলোঁ, তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ ইফালে ডকুমেণ্টছ আছে, আমাৰ ইফালে ৰেচন চেচন পায়। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা মানে ইফালৰ পৰা এতিয়া সুবিধা কৰিছে যে মানুহবোৰৰ পটা পট্টা নাথাকিলে আমি ইফালৰ পৰা সহায়যোগ কৰিম বুলি কৈছে। কিন্তু সেই মানে আমিতো ইফালেও কোৱা হৈছিলে মাটিৰ পট্টাৰ কাৰণে আমি চাৰি পাঁচবাৰ ঘূৰিলোঁ, কিন্তু আমি সেইটো পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। তেনেহ'লে আপোনালোকে যে চাউলটো যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতে পায়নে নে গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট ফালে? এতিয়া আমি গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টত পাই আছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলং এফালে নাপায় ন? কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা আমি একো পোৱা নাই এতিয়া সুবিধা। census আহেনে নাহে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা? ভোটাৰ ID censusটো এতিয়ালৈকে বৰ্তমান আমি দেখাতলৈকে অহা নাই। আমি যেতিয়া সৰু আছিলোঁ তেতিয়া আমাৰ এইখিনি ৰাজন তকবি বুলি আছিলে, সি আহিছিলে একবাৰ, হেৰি কৰিছিলে, তাৰ পাছৰ পৰা মই এতিয়ালৈকে দেখা নাই আৰু পোৱা নাই। বৰ্তমান আপোনাৰ পৰিচয়টো আগত ক'বচোন। হা? আপোনাৰ নাম আৰু আপুনি ইয়াৰ গাঁওবুঢ়া নে? অ, পুৰণা নিচিনা থকা আমাৰ দেউতা আছিলে। হয়। ফাৰ্ষ্ট হ'ল এইটো নন্দ বস্তি বুলি কয়। আমাৰ দেউতাৰ নাম আছিলে নন্দ। তে নন্দৰ ল'ৰা মই হয়। হে, এতিয়া আৰু এই বুঢ়াকেইটা মৰি গ'ল, এতিয়া ল'ৰাটো ময়ে আছোঁ। কিন্তু এতিয়াও ল'ৰাবিলাক, আগৰ মানুহ দুজন মৰিলে তো চাৰিজন ওলাইছে, তে ভোটততো নাম ভৰালে হ'ব, এতিয়াতো তেনেকে মানুহ নাই নহয়। এতিয়া আপোনালোকে বসবাস কৰিছে ইয়াত, এতিয়া মাটিটো পট্টাটো আপোনালোকে প্লেণ্টৰ পৰা কৰিছে নে, নে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কৰিছে? এতিয়া ধৰক এতিয়া গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা কৰি আছে। কৰি আছে ন? কাৰ্বি আংলঙতো হেৰি কৰি দিয়া নাই। কৰি দিলে, কাগজটো কৰি পট্টা কৰি দিলেহে আমি পাম। আৰু আমাক কৈ পেলাই দিলে পট্টা হাতত পালে নাপাম। আপোনালোকৰ এইটো পট্টাটো পাবলৈ কাৰণে আপোনালোকৰ চৰকাৰ ধৰণে কাম কিবা কৰিছেনে নেকি? মানে পট্টা এপ্লাই কৰিছে, বি ফৰ্ম এনেকা ফিল আপ কৰিছে কৰি দিম বুলি কৈছে, পিছত গৈ গৈ কৰা নাই। নহয়, আপোনালোকৰ মানুহৰ পৰা এইবিলাকতো কামটো কৰিব লাগিছিলে। এতিয়া ৰাইচিং আছে, এতিয়া এইবিলাক মানুহবিলাকতো আৰু জানে, সূৰ্য ৰংপি আছে, এইকেইটাতো জানে, কি ইয়াৰে মানুহ হয়। এতিয়া সিহঁতক এইকেইটা মানুহকেইটা বনাই দিব লাগে। অ, আপোনালোকৰ এতিয়াতো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ লগত থাকিব নে গোলাঘাটৰ লগত থাকিব? এতিয়া আপুনি অন্তৰত ভাষাৰ পৰা কৈ দিয়ক, মানে আপোনালোক নাই, এতিয়া কোনখিনি চাইডত থাকিব অলপ মানে মন কৰি আছে? এতিয়া যিফালে সুবিধা পাব, তো সেইফালে কৰিব। অ। এতিয়া যিফালে সিহঁতি সুবিধা দিব আৰু। সি সুবিধা দিলে ইয়াৰ ফালে কৰিম, সি সুবিধা নিদিলে তাৰ ফালে কৰিব লাগিব। এতিয়া আমি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা সহায় কি কি পাইছে, এইটো কওকচোন। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কি সুবিধা পাম? এই চাউলটো এনেকে কৈছে, দিয়া নাই, লোৱা নাই। চাউল নাই পোৱা ন? নাই পোৱা। আৰু চৰকাৰৰ পৰা দিয়া ঘৰ, সৰু ঘৰটো, PMAY? সেইটো পাইছে, আমাৰ ভাইটো পাইছে আৰু আমাৰ গাঁৱৰ মানুহ পাইছে। কেইটা পাইছে? তিনিটামান ঘৰ পাইছে। তিনিটামান পাইছে ন? আৰু প্লেন্সৰ পৰা কিমান দিছে? প্লেন্সত নাই। প্লেন্সত নাই ন? এইটো মিছা কথা কৈ লাভ নাই। Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Hey, it's Erin Gibney, and I'm here to talk about Vin's Record. Vin's Record offers an extensive list of services like music distribution and music licensing for both artistic and commercial clients. Cassie Ashton, I'm so excited to finally be a part of this app. Hi, this is Melanie from Nashville, and if you're an artist like me, then you've come to the right place. Vin's Records works with the limited independent artists, labels, and music production. It is a Northeast Indian Asian-based music records, and they provide a wide range of services, from music publishing to music promotion. They also build up particular social media, professional accounts for the label or music production to help you grow on the market. They have over 100 digital streaming platforms in China and South Korea, and more than 80 Western digital streaming platforms like Spotify, Amazon Music, Apple Music, Resso, and so much more. They also protect your music from third party and license your music for a lifetime. They give a custom plan or they charge yearly fees and allow you to release unlimited music. And yes, no music is taken down once they're sent to the stores. It's for a lifetime. So start earning revenue from the stores and start getting paid for a lifetime. Visit now, www.vinsrecord.com, to sign up for free. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Amlokhi LP School along Sisu Mela ajaimek kepaman. Amlokhi LP School along Sisu Mela ajaimek kepaman. Labangso Sisu Mela ajaimek kepaman along Amlokhi LP School along SMC meiphu On Teron, rat asai klembangphu Bapuram Rongpi, Sokursing Phangcho, Bidya Sing Rongpi, Rajesh Rongpi. Lasonsi Rongthelu ahavar along rat asai klembangphu bangphi atum chetongdunsi Sisu Mela ajaimek mesen pen pachunpon. Nangkacharlidun cheng ahut, lasonsi nelitum tame, ko laso ahut nangkethanpon lapen nangkepacharlipon. Athe nelitum ladak labangso school along kacharli pensi pini an tame thekdun ulem pen tame masamso kethekding lapen monit হৈ যায়। সেইকাৰণে মাজে মাজে এইবিলাক প্ৰগ্ৰামটো আমি পাতি লোৱা। Itum ta, mane iphu along hedi, masapso, imai kepapresi aphansi non itum lahai program abang sorkar ahin pen klem nangji pura ili aphan nangpinkhanlo. Lasi lahai kemesen akam pusi neli ahin pen. KSA Bokolia District Committee ahin pen paterpi ponsi Denarong KSA Branch asaihem along kangdang amei kapaman pon abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Labangso kangdang amei along Bokolia District Committee meiphu Sukur Bey pen kachari pon amei along Bishnu Tisso ahin pensi alhi kapachini apor ensi halapu Bokolia District Committee angkang along kedo-an branch meiphu lapen chunbang atum aphan kapachini apor piponsi mei pangcheng ponlo. Bangso kangdang amei along kachethan pon ke non nangkeleji Jakhong achiklo niphai 21 arni KSA amahang kethek arni Bokolia District Committee ahin pen Okereng Auditorium Hall along kapaman ponji aphan cheparai ponlo. KSA klembang phubangphi atum keklem kedam nangji aron atang pen chenglok non ave kimi ariso ejang kacharli ahin akangtui angdeng an kapale ponji aphan kabor-idun thekji aphan ta kangdang amei along chingvai chingsai pedopon. Bangso kangdang amei along manpeng aluhi aman pen KSA Central Committee meiphu Jameson Timung, Vice President Moniram Teron, Mondol Inghi lapen Publicity Secretary Kangthim Ingti lapen Bokolia District Committee angkang along kedo-an branch pen kevang ameiphu lapen chunbang atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. July 1st, 2023 pini dak Bokolia District angkang along extended amei mane kangdang amei padoponlo. Labangso kangdang amei labangke jasemet pet ke non kevangji 21st July 64 angdeng Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni. Kosonsi mesen pen katalon ponji ma labangso aputhak arsikung chingvai ponlo. Lasi non thu non nangkeleji 21st July KSA birth anniversary labang nelitum district wise biponji. Lasonsi nelitum along Bokajan district, Diphu district, lapen dak Bokolia district, lapen Hamren. Lason doponpo. Lasi pini nelitum dak chingvai ponlo la Bokolia district under kepadoi ba lake Okereng, labang Okereng alongsi padoponpo pusi dak cheparai ponlo. Lasi labangso along pini lapen kangdang amei apot jasemet pet soni sonthom itum song alamthe chethan ponlo, song kepangtang pon alamthe pen chenglok, non ilitum along ove kimi atum koso athensi dambom ma lahai aputhak chethan chimum ponlo. Lasi jasemet pet itum penang an chethan chimum pen itum akaprek atovar ke avelo, tema itum hemprek kosonsi kepalong le ma labangso palong ya bidi abang itum ri pon lonang lapen ke birth anniversary ta labangso itum pon thupo kali pulote itum akaprek atovar avelo, kosonsi thek ponlo. Lasi laso pensi itum leadership training lason aben ahonsi nelitum pini paman pon lahenlo. La charli ahin abangke nelitum abangke ko-an ari pipon abangke nelitum kacharli ahin abangsi kaita preference ke piponlo. La first si nelitum agenda piponlo. Lasonsi non kevangjilang, kevangji 21st July arni tame non nelitum along dak matric kepass laso bangso havar doi matric kepass, higher secondary kepass alangtum aphan nelitum distinction angton abang nelitum district first division atum kelong atum aphan abang nelitum ladak district committee atum tame karcho ponji. Athema alangtum aphan archo ponsi nelitum arung aning athe parung pon nang, parung ponsi pulote nelitum abang ta alangtum tame labangso akhei aphan kachematha itum ajakong pidun un nangji. Athema non ove kimi atum aphan labangso khei kachinghon abang nelitum abang pi thekthe pulote kevangjilang arni abang ta sung itum akimi aveji. Laso apotsi itum akimi atovar kethan pon helo. Lasi nelitum karcho amei ta bipon lahenlo. Tangte pini abirta abangke la-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.